Kita mau bikin kopi di pagi hari. Kopinya kita giling pakai Asa Coffee di Tokped ada. Java West diberikan. Cukup orang aja. Banyakan ya. Ada ukuran garisnya. Tutup. Waduh, ini terlalu lama nih. Terlalu lama pakai ini aja deh. Coba siapin tadi. Nih, biar cepet. Udah selesai. Oke. Habis. Tinggal satu ternyata. Nggak kelihatan ya. Tapi lumayan lah habis. Ya sini ya. Oh, lumayan. Kita masukkan ke sini. Lumayan tadi. Kita kasih air sebatas ini ya. Udah tak panasin biar cepet. Oke. Kita ambil. Kita ratain lah. Tutup kapotnya, ada saringannya sampai ketekan ya. Panas ya, tadi udah dipanasin. Nggak rapetin, kalau nggak rapet nanti bocor, nggak bisa naik airnya. Oke.
rapiin biar bersih. Udah siap. Oke, kita tunggu ya sampai itu menyala, sampai nanti keluar dari sini. Kita tunggu ya. Kita lihat udah mulai, nah itu keluar. Ini prosesnya. Jadi kopinya benar-benar dipres di sini dengan uap airnya ke atas. Ini aromanya udah mulai. Nah ini nanti muncrat-muncrat ya. Ini kita tutup aja biar nggak kena. Kalau udah kodok-kodok ini udah mau habis airnya yang di bawah. Kita matiin. Udah ya. Oke. Ini request mama, pakai gula biar tambah manis, biar makin lengket suaminya, papanya maksudnya. Kita tuang ke sini, tumpah sampai. Nah, cukup segini aja, nanti kita kasih fresh milk susu ultra. Ini saya nggak pakai gula biar tambah bisa merasakan pahitnya dunia. Oke, habis. Sebenarnya porsinya untuk 4 orang. Ini saya bikin untuk 1 hari. Kita aduk dulu ya, karena gulanya gula aren ini. Dibisiin tadi asli dari Gunung Sindur katanya. Oke, udah cukup. Kita kasih susu. Lihat, tinggal dikit tuh. Oh, untung. Tadi tuh nutup, secukupnya aja lah, tergantung selera. Saya sih cuma buat biar memutihkan kehidupan saya, kulit saya maksudnya. Cukup sudah kopi di pagi hari ini. Oke, kita pakai kopinya Hasa Coffee.